Se contando que hora exacto di 6 or mas 44 minutos wi tardi. Sabo awe nos a un programa llena cu entrevistanan sigur cu diferente diferente di locual ta esnan cu ta participando den Aruba Kaizen Soca Monarch pero tambe nos royalties nan naturalmente. Combinación locual ta nos reina infantil Bisiña ta junto con mi. Conversa con e Ma toevallig nos a tin e placer di conversa cu ne net prome cu eleccion mes anto. Hopi leuk man, hopi leuk. Nos a abri e microfono di e bisiña tambe un rato. Camila conta, conta, bon tardi. Bon tardi. Bon tardi, conta cu bo? Bon. Si? Si. Awor kina bo ta nos reina infantil, e di 48 reina infantil. Si? Kon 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 e sentimento mes tabata ariba stage? Ho abo ta all out completo? Um, ya. Hopi excited. Mm Um, un tiki tiki nervio. Ok. Pasobra mi tabata ke gana. Aha. I mi dream a come true. I um, mi ta hopi contento ku mi a gana. Ok. I. Super excited, completo. Sí. 100%. Sí. 100%, 100%. En todo caso, um, ken ta esnan cu a yuda bo cu bo speech, cu bo show, entre otro? Ta hopi bonito tata. Um, danki. Um, mi wela, mi mama su prima, mi pepe, mi mama, claro. Um, mi tanchi y. Aha. Tur hende. Tur hende, tur hende, tur hende completo, completo. Pasobra a haci un tremendo trabou mes ariba escenario. Mi tin Julisa tambe cu ta join nos. Nos tin mami tambe ta pa nos conversa cune un rato. Julisa, e sentimento atrobe bo ta conoci pa prepara reina. Pero e ta un sentimento con cu bay diferente. Bon tardi Brian, bon tardi tur bo yentenan di Cool FM. Bon tardi. Si, e biaha aki ta diferente. Ya, si den sentido cu e ta hopi mas trabou. Ok. Pasobra normalmente bo tin e tak of bo ta haci manera bo ta involucra bo mes den show, den speech, den cierto areanan cu ya bo ta conoci p'e dus pa duna conseho. Correcto. Na ken pa bay, ki pa haci, etcetera. Pero normalmente bo ne e mama mes a zorg pa e t-shirt, pa e poster, kiko e bailarina ta bai bisti, follow up aki, aya. Si tin entrevista, anto awo kinan tambe mete mama tambe. Anto esei ta hopi mas trabou. Anto esei si, manera mi ta bisa e e e ta e ta pisa. Ya, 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 sigur, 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 sigur ku si. Atrobe e ta un e ta un temporada largo tambe pa colmo. Si, korekto, korekto. Esei si ku enkele entrevistanan ta bin awor akinan, meimei, mas den parada Den tambe. parada, si. Sigur ku si. Bo sa, ami ta tin un pregunta, mas ke sigur mi ku bo duna un splikashon tambe, Camila. Na unda e nòmber Bisiña mes a bini? E nòmber nan ta Bisiña. Aha, wak aki! Konta nos, konta nos. So, ora mi tabata chikito, mi mama post un al, ora tabata tin coronavirus, net nos, mi tabata ke bai hunga pafó. Ok. Pero despues tabata tin virus y mi mama bisa mi cu nos no mate hunga pafó. Wow. Despues mi mama Ok. saca un potret y manda tur hende y e a bisa ata e bisiña, ata e bisiña e ke hunga pafó pero e no por, so nos a saca un potret. E Cu ta leuk tambe. Claro, claro. Y di e tempo ey el a pega. Todo cu Sí, mi ta acorda tempo e ta gusta bay playground. Dus Ah. si e ta Natalie Park, bo sa banda di Correcto. Eagle tambe tin. Dus e ta gusta gusta playground. Aha. Anto pa nan e ora e tata echt chikito. Dus e tata tin practicamente ora e coronavirus a cuminsa dos aña, dos aña dos aña y mei. Ay no ta bay comprende nada cu tin toque de queda, que mi bo no por sali at all pafó. Ki mishi ki mi no por bay un playground, mi ta keda yora, anto mi ta kora un ano un dia m'a bañ'é, m'a bistié, anto bera m'a post un potrè, mi di aha mi bisiña ta loco mi por favor, pero ta tin toque de queda etcetera. Mi a conté si paso. A yega un punto ku e ta bisa, Mami, dikon tur hende ta yama mi bisiña? Nos ta bai riba kaminda, anto e for hende ku nos konosé ta bisa, Aha, ata bisiña. Anto e ta manera di Mami, pero dikon nan ta yama mi bisiña? Anto era mi a splik'é kon tur kos a kuminsá ku bisiña. Anto el a pega. El a pega, el a pega, el a pega souiso. Te ku awendia, en todo kaso, komo reina infantil tambe, ta konosí ku nos reina bisiña en todo kaso. Awe, awo Camila ta nos, ta tur nos bisiña. Camila ta bisiña nos tur, nos reina bisiña naturalmente. Bo ta prepará pa bai ariba kaya, den, den paradanan? Sí, pero djes un tiki mal beis. Dikon? Pasobra e korona ta hopi pisá. Darren zwaar. Ah, Darren, Darren. Ki pasa korona? Korona ta pisá, Darren. Mi, mi ta zunda Darren pap. Mi ta bai zunda Darren pap. No worry bo. Darren, korona ta muchu pisá, Darren. Korona ta muchu pisá. Pero e ta keda bo hopi bunita mes, Camila. Hopi, hopi bunita. Pero bo ta kla si pa have fun, pa bai jump den parada sigur, sigur. Pero mi mama bisa ku e ta bai pone mane spons i pa e na e no hasi kinan dolor. Claro, claro, so ma mami tin experiencia den esey di tur banda completo. Mi mami ta bay seguramente hopi place, hopi mas placentero bo bistiele, bo luci, saca potret bunita sigur con el. Si? Eso. Julissa, mi sa si bos tin um, gruponan caba pa bay den paradanan, of si si e pregunta yega pa cu esaki? Sigur no, um, nos ta bayendo cu Cindy Barrio Noord. Wow, okay. Um, tur hende cu kier join nos, nos ta habri parada. Mi ta bai post den e dianan aki, mi tin un caba di confirm, pero mi ta kere dus e paña cu si bo ke join Camila den parada, mi ta bisa ya cu Camila ta bayendo, tur esnan cu kier join bisiña den parada, ta mas cu bon bini pa nos engrandece nos carnaval. Nos ta e unico grupo cu ta bai tur tres parada, dus nos ta bai Noord, anto ya nos ta bin di Noord, anto mi ta kere pa nos e ta un orguyo, ta e unico distrito cu practicamente ta. Ainda cu e parti di celebracion den bario, den districto, antes ey toch bo ta sinti proud, no? Anto mi ta bisa, nos ke purba yega sesenta, nos ta na 58 aña di e Carnaval di Noord, nos ke yega sesenta, anto den grande. Y con bay bin, toch tur aña Noord ta participa den eleccion di Reina y Carnaval. Noord ta haci un bon papel den eleccionnan di Reina, ke men tur aña nan ta zorg pa. Nan ta bin tog ku bo ta keda kòrda, ah, Nor ta tin un bon bon presentashon di Reina anto. Esei ta importante ku tog bo ta keda demostrá. Ami lo mi lo deseá di mira tur bario manda un reina, si tur si tur distrikto mes manda un reina, Brian nos tin por lo menos seis reina kaba den kada kategoria. Dus mi mi lo enkurashá pa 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 tur e distrikto, barionan bin bèk pa tòg hasi algu leuk. Klaro. Dus e ta algu ku mi ta kere e nos grandinan a a make mei. Den tempo nos ta chikito mes a nos mi mama tin potrètnan. No ta ke wak si kompará ku awor. E disfrasnan di ántes bo no ke wak nan. Ai, ai, ai. Pero Di berdad anos ami a yega bai den parada, mi rumannan a yega bai den parada, anto mi ta bisa e ta leuk tog pa bo keda engrandece nos carnaval. Claro, claro. Y e ta bon cu a menciona e parti di reinanan tambe di Nort, ya cu nan tin cu bai un eleccion prome, anto ta worde saca. Sí, di biaha ya cu mi ta. Djabièrnè tin e toch? Sí, net mi ta, net mi kier menciona esei di biaha ya cu mi ta kinan, mi ke invita Aruba completo, nos tin, mi ta bisa nos pasobra ya nos ta parti di Centro di Bario como Reina Infantil di Centro di Bario. Djabièrnè awor segun mi nan ta seis, seis prinsesita ku ta bai partisipá, nan ta seis, nan a bira seis ku ta bai partisipá den elekshon, anto e leuk ta nan ta kuminsá nan tur ta kuminsá ku gewoon ku un t-shirt, ku un jeans, ke nan tur ta habri mesun kos. Nan tur tin mesun headpiece. E unico cos cu bo por tin ta e ora before ekipo ta bisti na bo pia. Ki mester si ta un kets, si ta un sandalia, si ta un boots, etcetera. Bo mag tin conan na bo man, gewoon bo sa manera decoracion of manera accessories. Anto despues nan tur ta haya nan trahe oficial, manera nos ta yam'ele, cu ta manera un trahe cu tur ta mesun color, loke ta cambia ta e color. Dus cada number tin un color. Dus manera mi ta kòrda aña pasá Camila su koló di apoyo tabata gel. E tabata partisipante number un aña pasá na Cindy Barrio, su koló tabata gel. Dus e ora e aña aki dus kada partisipante ta haya un koló i su paña tambe ta reflehá e koló i bèk tambe. Anto esei mi ta haya great ku e bario ta selebr'é en grande. Ta un lokura. Nan tur ta haya mesun speech, ke mene ora ta depende kon bo ta pronunsiá bo speech. Y nan ta haya ongeveer un minuut y mei pa, e ta ta eigenlijk entre un minuut y mei pa tres minuut pa bo duna un show ish, pero bo no mag di cambia nada. Ke men e production manera awendia ku nos ta cambia tur soort di cantica of con no, e mester ta un cantica original. Wow! Antes ei ta hacié mas challenge, Claro. ora abo tin cu demostra bo talento. Claro. Anto a base di bo talento e ora bo ta wòrdu escogí y e ta great, e ta un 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 eleccion masha leuk mi cu seis princesita, bo ta imagina bo e bario ta cuminsa grita den cu cu bamboshi, cu cu brass band, cu fluit, dus e ta echt hopi leuk y mi ta invita Aruba completo pa ta djabièrnè ora di bario Tremendo. Brian. E ta cuminsa for di shete or, correcto? Shete or, Shete pa pero diesun. porta ta habri caba seis or, ke Yes. men invita tur hende pa yega sin di bario Noord, bin experiencia E elekshon di prinsesita i ken sa, por ta otro aña bo ta manda un famia di bo pasobra e no ta nos tine ku nos no ta mará ku bo mester ta di bario di nort. Antes si, pero mirando ku no tin hopi elekshon mas i bo no ker kibra ilushon di di e partisipantenan ante ora ta pone ku si bo ta di un otro bario ku bo ker partisipá tòg bo ta mas ku wèlkòm. Amba gusta e formatenan ku tin pa lokual ku ta e elekshonnan ta algu mas simplify tambe. Dus mi ta kere e ta algo bo por pensa riba dje, e barionan tambe vooral, e manera ku abo menshoná Julissa, e e e ultimate goal ta obviamente pa tin mas partisipante tambe. Dus ma kisas e ta un formaat ku otro barionan lo por adoptá òf otro skolnan tambe sigur. Dus ban wak, éxito na bosnan, Camila bo tambe éxito riba kaya sigur. Enjoy bo reinado. Y nos ta zonder derde papa no. E ta Patricio Corona papa no. Ey Jonas asina que tambe nos ta llegando na e parte final. Nos ta bay ta ey presente sigur. Locual ta eleccion di Princesita di Nord. Mi ta un di eleccionnan cu mi ta enjoy masha hopi mes. Pa con atrobe manera cu Julissa a splica tambe. Simplify tur cos ta bay pero con ambiente ruman. E calor cu bo ta sinti. No calor di tempo pero e calor di ambiente cu bo ta sinti. Ta gewoon weg zuiver mes.